Eğlenceli kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eylül. Bu videomda sizlere slime yapacağım. Çok müthiş bir slime olacak. Şimdi dilerseniz malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz. Bunun içinde arkadaşlar bu ojeydi. Benim bakın içi şöyle boş. Benim bu ojem bitti arkadaşlar. Ben bu ojenin içine su bassız katı katı diyorum, sıvı su bastı ama çok yoğun bir kıvam var. Tutkal ekledim. Yani yapıştırıcı var. Boya eklemek için tabii ki de keçeli kalem kullanmadım. Önüme alacağım için bir kap. Bu şekilde altı delik ama inşallah akmaz. Akarsa da altına başka bir şey koyarız. Evet arkadaşlar, dilerseniz başlayalım. İlk önce kabın üzerimize şu şekilde alıyoruz. İkinci malzememiz tutkal. Tutkalı şimdi açıp döküyorum. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama çok özür dilerim çünkü böyle yapmam gerekiyor. Şu şekilde döktüm, yeterli bu kadar. Çok kötü koktu. Eskiden içinde bayağı bir su ventili. Şimdi arkadaşlar bunu buraya kaçırmışım. Şunu karıştırıyorum. Şunu karıştırayım. Şu şekilde karıştırıyorum. Bayağı yoğun bir boraksız bu arada. Sadece tutkallı ama boraksız. Su bazlı arkadaşlar 404'leri su bazlı. UFO, Selko, U2 mesela. Bunlar benimki UFO, pardon Selko. Bu şekilde karıştırdıktan sonra içine suyu ekleyeceğim. Tepesini deliyorum. Deldim. Bu şekilde çok azıcık su ekledim. Minicik bir damla. Şimdi karıştırıyorum. Bayağı bir sıvı oldu bu arada bu. Arkadaşlar. Bu arada şunu karıştırıyorum. Şimdi devam ediyorum karıştırmaya. Katılaşmaya başladı. Çok azıcık katılaşmaya başladı. Şimdi arkadaşlar boyamı ekleyeceğim. Boyamı açıyorum. Şu arka beyaz tarafını. Bu şekilde. Çok zor açılıyor bu, neden? Tırnağım kırılacak. En iyisi ben bunu açıp geleyim. Şu şekilde birazını açtım. Masa kirlendi. Ne yapacağız şu şekilde? Arkadaşlar şurada benim hemen bir almam gerek. Şöyle bir parça peçete aldım. Kamera düşmeleri de meşhur. Şöyle boyaları çıktı ama kendi içindeki neden çıkmıyor? Şuradan hemen kürdan yardımıyla. İyice dibine gitti. Arkadaşlar Elisa kamerayı... Evet arkadaşlar, ayarladım kameramı. Evet, bir şöyle damlatalım. Burada damlamıyor ki. Şu şekilde damlıyor. Kırıldı. Evet arkadaşlar, şunun ucundaki boyayı damlatıyorum şimdi. Şu şekilde damlatacağım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Bir dakika ya, niye olmuyor bu? Rambo. Oluyor şimdi. Ama kötü mü lan? Nasıl ne yapsın? Bir dakika arkadaşlar.
Tamam o zaman elime de geldi ya. Elim boyandı. Evet arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağım. Boruyu damlattım. Şu masayı da damladı azıcık. Oraları çıkartacağım. Ve bir peçete yardımıyla. Şimdi ben bunu içine geri hemen sokmam lazım. Bayağı bir aktı çünkü. Koyu renk olmasını istemiyorum. Bakın zaten rengi gözüküyor. Arkadaşlar hemen böyle arkadaşlar acil durum. Islak mendil hemen. Yani. Yine bizim yardımımıza koşuyor ıslak mendil. Bu şekilde. Hem arkadaşlar ellerimde kötülüğünü silip ben masayı temizleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar temizlediğime geldim. Arkamızda şöyle hemen bir peçete koydum. Şimdi boyayı attığım yerden devam ediyorum. Koşturuyorum. Bayağı bir katılaştı. Neden böyle oldu? Çünkü su bastı. Gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra bayağı bir katılaşıyor. Arkadaşlar şu an en son halini, katılaşmış halini göstereyim ben size. Şu an elime alınacak durumda mı bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu kurdalma yapamıyorum. Büyük bir kurdalma alıp geleyim. Evet arkadaşlar 3 tane aldım şu şekilde. Birini alıyorum. Ve karıştırıyorum. Bayağı bir katı bu. Oo, arkadaşlar. Buradan kaldı. Kurdalım kırıldı şu. Çok iyi. Bu da kırıldı. Vallahi billah çok iyi. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum iyice. Kardeşimiz Esra'nın kıskası var şarkısı. Evet arkadaşlar. Çıkarttım. Çok güzel. Arkadaşlar. Şuna bakın. Hiç de yapışmıyor. Üstüme düştü. Çok güzel. Şu şekilde alalım. Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Hala gitmemişler ya. Daha yapıyorum. Evet arkadaşlar şu bakın. Çok güzel. Ama son bir malzeme yuttum. Hemen alıp geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'ın başına birazcık krem sürdüm. Su bazlı krem. Şimdi bunu iyice slime'ıma yediriyorum arkadaşlar şu şekilde. Yesin diye iyice kremi ona yediriyorum. Şu şekilde çok güzel olmuş. Yani bir de boraksla falan uğraşmayın. En iyisi su bassız yapın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kardeşimle birlikte korkmama challenge yapacağız. Biliyor musunuz? Korkmama challenge. Ben böyle şeylerden normalde çok korkuyorum. Kardeşim pek fazla korkmaz ama. Yine de onunla yapmayı deneyeceğim. Çünkü o birazcık korkmuyor böyle şeylerden. Ben bayağı bir korkuyorum. O korkmuyor. Değil mi? Hı. Çekeceğiz mi? Evet. Çekeceğiz. Korkmama challenge gelecek arkadaşlar. Çok korkunç videolar olacak. Arkadaşlar bu çektiğimiz videoların altına bizim mesela şöyle diyin. İşte abla mesela abla şu videoyu çek. Şunu yap. Şu videoyu çek. Bana yorumlara yazarsanız gerçekten yaparım arkadaşlar. Yazın yapayım. Evet arkadaşlar iyice kremimi yedirdim. Slime'ım daha yumuşak ve güzel oldu. Şu şekilde açayım hemen. Siz de görün. Hayator. Sofralı kalacağız. Çatıyacağız. Konuşacağız. Toprağımız olacak. Bu şekilde. Çok elime yapışıyor bu arada çok azıcık ama bayağı. Bakın görüyor musunuz patlıyor. Belki ses gelmiyordur ama patlıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bye bye.